Tarabasa Johoi Terang arong APHLC asokbui ingrai phunsi puthot BJP asokbui along kepaplengdunthu. MP kilik nangleji dokdok apor ahutsi non malom lapupu aparty along kachingbedun, kachi-odun ta dolo. Lapu aparty angbong monit aphai kachipa-ongji mate MP kilik kachipahaiponji aphan monit kachivung kachesan nangdobomlo. Lason thakthaksi pini Therepo chiklo niphai krepho arni lethot ta Phuloni constituency keparlo Johoi Terang arong arat atum amena aparty mate APHLC along keklem kedam ning kachethe kavedet ajoksi APHLC along pen che-odun bupsi puthot bang 100 sose amuluk atum BJP asong along aho-or pidunthulo mate Parivartan asorkar alongsi chingbedun rentilo. Bangso amei along kachetongdun BJP pen kachetoidun MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, lapen rat asai klemdun atum penang an chetongdunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Karbi Anglong arat aphan ke dak Dima Hasao Autonomous Council a CEM lapen team lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council ilitum asong japo, ilitum asar Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen a team atum nangkadokave chingvai pensi lapen ke manifesto along ta dolo, labang ke implementation of 244A, lapen ke non central government a scheme ta nangkepidukpiklo, ansose nangkepangni aphan, lapen ke semen ke labang ke Karbi Anglong arat aphan kaikema jako kachelongve aphan, horticulture, agriculture, lapen ke tourism anasi jasemet ke labang ke hala dak central government along a scheme pen ne kevan aphan jasemet ke laso akam. Melo ilitum BJP pen ketoidun MP candidate akhai Amarsing Tisso. Ako Hojai an meeting kedamji aphan bangso dambom ahut masi nelitum dak chiningrilo. Je dak na aphrang alangtum APHLC along keklem angse sita non abang ke penang an ning kephuphe lahai chetheklong pensi non BJP atum keklem kedam lahai kipi kepejir ning kangsam lahai pen ajok si non pen ke MP election pen abang ke BJP alongsi dothip si jakong orang pidunpo, si padukdunpo pusi dak Johoi Terang arong, rong isi alangtum amuluk ta pini nelitum aphan nangphasi joining lo, si ning arong lo, si alanglitum lahai kamatha apor pen kamathadun pen nangklemdun pon si itum MP haivekpo, haivek angbong tame alangli ilitum chopha ponlong la non election hai aku pen tame aphan si pachinidun long apot lake pai kemi lo. Lasi aja non alangliphan hirjume pilo pen dak rong asor aphan tame choro tekanglo, ilitum aphan labangso non ilitum jakong kenangsotji ahut jakong nangpidun apot choro tekang.